Mae'r heddiw y 40 o fis Tachwedd 2024. I mewn yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddangos sut i fensefydlu breuddwydd gyda'r enw Cygwin. Felly beth ydy Cygwin? Wel, mae'n amgylchiad Linux sydd yn rhedeg i mewn yn hollol i mewn yn amgylchiad o Windows. Felly, nid ydy ei fel yr USL neu WSL neu Windows Subsystem ar gyfer Linux, lle mae ydyn yn rhedeg y Linux i mewn yn rhanbarth sydd yn hollol gwahanol i'r Windows. Mae'r cefndrafn USL neu WSL yn mynedau dwy, neu yr cyrchadwy wrth y Windows, ond yn gyntaf mae angen rhaid i ni i portio i'r cefndrafn hynny. Ond y gwahaniaeth gyda'r Cygwin yw, mae'r hwn yn rhedeg yn hollol fel cregyn i mewn yn y Windows yn union fel yr cymerch gorchymyn neu y line command neu y DOS prompt i mewn yn y Windows. A felly, os ydyn wedi gweithio i mewn yn ymgymryd o'r Linux neu Unix, mae'r Cygwin yn hynod o defnyddiol oherwydd ydyn yn gallu defnyddio y taclennau ac hefyd yr offrenau i mewn yn yr ymgylchiad hwn o Linux sydd yn rhedeg ar yr un cefndrafn fel Windows. Felly, i mewn yn y fideoedd o'r blaen, dwi'n wedi arddangos yr amgen arall gyda'r enw ming.edu neu y minimum GNU for Windows sydd yn debyg iawn i'r Cygwin. Mae'r cregyn bash ar gyfer y mingu neu minimum GNU ar gyfer Windows ar gael fel rhanbarth o'r meddalwedd sydd yn union yn y pecyn pan ydyn yn sefydlu yr Git wrth yr wefan swyddogol ar gyfer Git ar gyfer Windows. Felly mae'n galw yr cregyn bash neu Git bash. Felly, beth ydy'r gwahaniaeth rhwng Cygwin a Git bash neu yr min.edu neu y mingu bash? Wel, mae'r Cygwin yn cynnal llawer mwy o'r offrenau ac hefyd y taclennau nag yr mingu neu minimum GNU for Windows. Felly, dyma rheswm pam fi'n eisiau i sefydlu fe ar fy cyfrifiadur newydd fan yma, oherwydd enghraifft mae'n cynnwys yr meddalwedd fel Figlet sydd yn arddangos yr lythrennau yn fawr ar y sgrin. Felly, mae'r hynny yn defnyddiol os ydyn eisiau i creu rhyw fath o teitl ar gyfer y fideo. Ac hefyd, mae'n cynnwys yr meddalwedd gyda'r enw o Tmux hefyd, TMUX, sydd yn gallu arddangos amrywaith o'r ffenestri i mewn yn yr un ffenestri i mewn yn yr un terfynach, sydd yn hynod o cynorthwyol hefyd, sydd nad ydy ar gael i mewn yn yr min.edu neu minimum GNU for Windows, oherwydd trwy ei enw, sef minimum GNU for Windows neu lleiafol GNU ar gyfer Windows, mae'r pecynnau ac hefyd y taclennau ac offrenau ar gael i mewn yn yr cregyn bash hwn yn minimal neu lleiafol. Felly, dyma'r rheswm pam dwi'n eisiau i sefydlu Cygwin yn ytrach nag i defnyddio yr lleiafol GNU ar gyfer Windows oherwydd y helaethwydd o'r taclennau ac offrenau sydd ar gael oddi o'r Cygwin. Felly, ar gyfer hwn, fy'n angen i torchi i lawr ar dudalen ar yr wefan swyddogol ar yr cygwin.com. Felly, ar gyfer Windows 64 dyd, fy'n angen i clicio ar yr cyswllt fan yma. Ac wedyn, yn uniongyrchol, mae'n llawrytho yr deiolyn fan yma, ac wedyn dwi'n gallu clicio arno fe. Ac wedyn nawr, mae'n arddangos a gwybodeth ynglyn ar y rhaglen ar gyfer y sefydliad o'r Cygwin rhwyd
goslangiad. Wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm nesaf. Ac wedyn dwi'n mynd i dewis i mesafydlu oddi wrth yr rhyngrwyd. Ac wedyn ar gyfer yr cyfeiriad neu cyfeiriadaeth neu'r aplikell ar gyfer mesafydliad. Dwi'n mynd i derbyn yr un fan yma, sef oddi wrth y gredyn ec ac wedyn Cygwin 44. Ac wedyn dwi'n mynd i defnyddio defnyddwyr i gyd ar y cyfrifiadur hwn. Ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf. Wedyn, ar gyfer aplikell lle rydyn ni eisiau i ystorio yr ffeili ar gyfer y mesafydliad, dwi'n mynd ar gyfer hyn i newid hyn i fod yn Cygwin 64 neu 64 ac wedyn installation fel hwn. Oherwydd beth yn digwydd gyda'r bodd o'r mesafydliad hwn yw rydyn angen i ymwybyddu pregell ambenedol ar gyfer y pecynnau ar gyfer y Cygwin. Felly yn y trachnag yw cymysgu nhw am plith yr pregell ar gyfer yr llawrystadau gyffredinol. Dwi'n mynd i creu un sydd yn arbennig ar gyfer Cygwin gyda'r enw hwn. Gyda'r enw hwn, sef Cygwin 44, Tandyllach, ac wedyn installation, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm nesaf. Ac wedyn, mae'n gofyn, da chi'n eisiau i creu pregell newydd. Dwi'n mynd i dewis ydw, fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer y llwythiad, dwi'n mynd i dewis i defnyddio y gosodadau ar gyfer yr dyrpwy cefndrefn. Ac wedyn pwyso ar botwm nesaf. Ac wedyn mae angen i mi i dewis drych oddi wrth y rhyngrwyd. Wedyn ar ôl pori trwy'r rhestr o'r cyfeiriadau ar gyfer yr drychau, dwi'n wedi canfod hwn fan yma gyda'r enw mirror.team_Cymru, felly dwi'n mynd i dewis hynny. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm nesaf. Nawr, mae'n llawritho yr pecynnau ar gyfer y mesafydliad. Ac wedyn nawr, dwi'n gallu dewis y pecynnau dwi'n eisiau i'w mesafydlu. Oherwydd mae'r holl pecynnau a'r offerynnau ar gael oddi wrth Cygwin yn weddol enfawr, felly dwi'n gallu dewis yr cefndrefn Linux sylfaenol ac wedyn dwi'n gallu pigio neu dewis pecynnau ambenedig hefyd. Felly dwi'n gallu clicio ar yr ychwaneg fan yma ac wedyn i ddewis. Felly oedd wrth dewis llestro fan yma ar y foment mae'n dweud yn categori neu hanfod rhag. Os dwi'n yn dewis yr pending neu yn disgwyliedig, felly mae'r rhestr hwn yn addangos y rhain sydd ar yr mynd o'i mesafydlu. Enghraifft, os dwi'n edrych ar yr B neu rhaniadaeth B fan yma, mae gyda ni y bash neu cregyn bash gyda'r dillangad rhif hwn sydd ar y mynd o'r ei mesafydlu. Felly mae'r rhain yr taclennau sylfaenol ar gyfer Linux i rhedeg ar yr cyfrifiadur Windows. Nawr dwi'n gallu chwilio ar gyfer taclennau penodol os mae gyda ni rhyw fath o syniad o beth dwi'n eisiau i mesafydlu yn benodol. Enghraifft, os dwi'n clicio ar botwm fan yma, botwm radio fan yma, ac wedyn os dwi'n dewis neu os dwi'n mynd fyny daclen dwi'n eisiau, sef figlet fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu yn y trachnag yn dewis i neidio, dwi'n gallu clicio ar y gar skip neu neidio, ac wedyn dwi'n gallu double clicio arno fe i troi y gar skip i'r rhif dillangad i'w
dywys hynny ar gyfer y sefydliad ac hefyd ar gyfer daclen arall gyda'r enw T-Max enghraifft. Dwi'n gallu mynd yn bynnu yr enw fan yma hefyd. Ac wedyn yn y un modd, dwi'n gallu clicio ar gar skip o hwn ac wedyn mae'r hynny a troi i'r rhif ar gyfer y slangiad. Nawr, unwaith eto os dwi'n yn dewis oddi wrth y rhestr o'r olygfa fan yma, dwi'n dewis pending neu disgwyliedig. Ac wedyn i dad dewis yr un fan yma ar gyfer yr chwilio. Ac wedyn i clirio popeth yn hynny. Nawr mae gyda ni daw hwnnw sef piglet a T-Max i mewn yn y rhestr o'r taclenau sydd yn disgwyliedig ar gyfer y sefydliad. Wedyn dwi'n gallu pwysio ar y botwm nesaf fan yma. Ac nawr dwi'n gallu gwirio taclenau dwi'n eisiau i'w sefydlu. Ac fan yma i mewn yn y rhestr mae gyda ni yr llinell ar gyfer yr install T-Max neu sefydlu T-Max fan yma. Ac hefyd os ydych chi yn uchod, mae gyda ni yr un ar gyfer piglet hefyd fan yma. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y botwm nesaf i'w sefydlu fel hwn. Ac wedyn mae angen i ni i achros ar gyfer hynny i cwblhau. Na ni, nawr mae'r sefyllfa wedi cwblhau. Roedd hynny yn cymryd o ddeutu dim ond 5 munud. Felly dwi'n gallu dewis i creu yr eicon ar y desgrig ac wedyn i ychwanegu yr eicon i'r diwylliant dechreuedig. Ac wedyn dwi'n gallu pwysio ar y botwm i orffen fel hwn. Ac wedyn nawr mae gyda ni ar y desgrig yr eicon ar gyfer Cygwin 64, sef y terfynach. Ac wedyn nawr, os ydyn nhw'n clicio arno fe, dyma fe. Felly, os nad ydyn nhw'n hollol y bodlon gyda'r edrychiad o'r terfynach hwn, ydyn nhw'n gallu ei addasu fe, trwy clicio ar yr eicon ar y gordal ar y chwith yn uchod, fel hwn. Clicio ac wedyn i dewis y dewisiadau fan hwn ac wedyn yr gallu gosodadu terfynach hwn. Enghraifft, ar gyfer yr rhedeg gwrdd, dwi'n gallu dewis un i fod yn blocyn. Ac wedyn ar gyfer y testyn, dwi'n gallu dewis maint o'r ffont sydd yn 10 pwynt yn ytrach nac 9. Ac wedyn ynglyn ar maint o'r terfynach, dwi'n gallu alfantioli y terfynach i'r maint dwi'n eisiau, enghraifft fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y botwm ar gyfer maint cyfredol fel hwn. Dyna fe. Ac wedyn yr hyn yn gallu clicio ar y botwm i'w cymwysio fel hwn. Ac wedyn fel hwn. A dyna ni. Ac hefyd, wedi dechrau y terfynach ar gyfer y cyntaf tro, maen nhw wedi creu y 4 ffel fan yma i mewn yn pregall cartref ar gyfer defnyddwr o'r Cygwin fan yma sydd yn bodoli i mewn dan yn gyntaf, dan y greddyn ec, a wedyn Cygwin 64, ac wedyn home, ac wedyn enw'r o'r cryfif ar Windows fan yma, sef yma'r 4 ffel i gyd yn dechrau gyda'r arnod llawn atalnod sydd yn arwyddocael mae'r rhain yn arferol yn anweledwy os nad yn defnyddio yr dewisiad A gyda'r gorchymyn LS i rhestru y cymwysiad. Felly mae gyda ni y bash profile neu yr amlwyneb ar gyfer y bash cregyn ac wedyn y bash areg yr ffel ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer
cregyn bash, ac wedyn input arec, ac wedyn dot profile sydd yn rhedeg pan ydyn yn mewn loffnodi i mewn yn y cregyn. Felly ydyn yn gallu ofbynnu cymwysiad ar gyfer rhain drwy defnyddio y cregyn cat neu concatenate neu cydatodi enghraifft ar gyfer y bash arec. Mae'r hwn cymwysiad o'r bash arec. Maen nhw'n i gyd wedi ei symud mas ar y foment. Ac wedyn ar gyfer yr profil neu'r amlwyneb, mae gyda ni yr hwn hefyd. Felly ynglyn â'r meddalwedd neu taclyn ffiglet, dwi'n gallu enghraifft mewnbynnu ffiglet ac wedyn namin fi ar gyfer fersiwn neu dilllangiad neu hefyd ydyn yn gallu rhedeg Tmax fel hwn. Felly mae'r hwn yn dechrau a Tmax, felly os ydyn eisiau i canfod mwy o gwybod ynglyn â Tmax, ydyn yn gallu rhedeg a Tmax gyda'r dewisiad namin help neu cymorth. Neu ydyn yn gallu enghraifft rhedeg man ar gyfer manual neu canllaw Tmax fel hwn. Dyma'r manylion ynglyn am yr Tmax, ac os ydyn gwneud hyn ar gyfer ffiglet neu man ffiglet fel hwn, dyma y gwybodaeth hefyd ynglyn â'r ffiglet. Felly, mae'r Cygwin yn cyfundrefn wythddedd Linux go iawn, sydd yn rhedeg yn hollol i mewn ar yr Windows, i mewn yn yr un rhandiadaeth ar y cyfrifiadur fel Windows, ac nid fel yr rhandiadaeth gwahanol fel WSL neu Windows Subsystem ar gyfer Linux. Os ydyn eisiau i ychwanegu pecynnau neu offrennau ychwanegol i'r rhain a wedi ei mewn-sefydlwyd, ydyn yn gallu enghraifft rhedeg y gorchmyn ar gyfer mewn-sefydlwr sydd yn bodoli i mewn yn y bydlell. Fan yma, mae gyda ni meddalwedd gyda'r enw setup cysylltnod x86 neu 86.64.exe, a mae'r meddalwedd hon yn union yr un wrth ni'n wedi ei llawritho yn gynerach i mewn yn y fideo hwn, felly ydyn gallu symud hwn i'r bydlell ar gyfer y mewn-sefydliadau ar gyfer y Cygwin 64. Sef yr un fan yma sydd dan yr bygell greddyn ec, a wedyn mae gyda ni Cygwin 64 tan y llall installation ydyn gallu ei gludo mewn fan yma. Felly os ydyn ni eisiau i ychwanegu unrhyw offren y teclyn oedd o'r Cygwin, ydyn gallu rhedeg yr adeolyn hwn. Ac wedyn, ydyn yn cyfarfod gyda'r un ffenestr fel o blaen, ac wedyn ydyn gallu clicio ar nesaf, ac wedyn sefydlu oddi wrth y rhyngryd, ac wedyn nesaf, ac wedyn ydyn gallu derbyn ar gwerth mewn osodwyd o'r blaen, sef y rhain fan yma, ac wedyn ydyn gallu dewis yr un dewisiad i defnyddio, gosodiadau derbwy, cefn-drefn, ac wedyn pwysio ar nesaf, ac wedyn mae'r hwn yn symudwero ydyn yn defnyddio drych fan yma oddi wrth mirror.teamcysylltodcymru.com, ac wedyn ydyn yn clicio ar nesaf, ac mae'r hwn nawr yn cychwyneddio, ac felly os ydyn eisiau i dewis rhyw meddalwedd neu taclyn penodedig ydyn gallu chwilio ar y gyfer. Yn gyntaf, clicio ar yr botwm radio fan yma, a wedyn i mewnbynnu yr enw'r o'r taclen. Enghraifft, os ydyn eisiau i mewn-sefydlu Python, felly ydyn gallu mewnbynnu y gar Python, ac wedyn chwilio ar gyfer yr meddalwedd,
ac wedyn i dewis y meddwl ar gallu clicio ar y gar skip neu neidio a troi hynny i'r rhif dilllangiad ac yr un fodd ac efo iaith arall fel yr PHP fan yma ar yn gallu dewis y pecynnau rydyn ni eisiau wrth y PHP fel ochr fan yma ac hefyd eraill hefyd. Felly, ar yn gallu hefyd chwilio ar gyfer Vim. Felly, fan yma, gan y colofn cyfredol neu current, mae'n dweud mae'r troedyglaeth neu'r dilllangiad o'r Vim lleiafol wedi ei mynsefydlwyd oherwydd mae gyda ni rhif dilllangiad fan yma ac wedyn ar colofn ar gyfer newydd, mae'r hwn yn dweud achub yn ytrach nag i neidio neu i skipio. Felly os ydyn ni eisiau i mynsefydlu dilllangiad llawn ar gyfer Vim, ydyn ni'n gallu dewis hwn fan yma ac wedyn i clicio ar gar skip i troi hynny i'r rhif dilllangiad. Felly, os ydyn eisiau i ddarllenfod ambell mwy o gwybodaeth ynglyn ar pecynnau rhestrid hyn ar y ochr chwedd, ydyn gallu dychwelyd i'r dudalen wefan fan yma ac wedyn ydyn gallu clicio ar cyswllt ar gyfer i chwilio ar y pecynnau ac wedyn ydyn gallu mewnbynnu yr enw o'r pecyn i mewn yn y blwch chwilio fan yma. Felly os ydyn eisiau darfod mwy o gwybod ynglyn ar enghraifft Vim Common, ydyn gallu enghraifft mewnbynnu Vim Common i mewn yn blwch fan yma. Ac wedyn pwyso ar y bottom go fel hwn. Ac wedyn mae gyda ni rhain rhestrid yn isod. Felly os ydyn gallu ar un o'r cyswllt, felly mae dyna ni gwybod ynglyn ar y pecynnau. Ac wedyn ynglyn ar gwybodaeth ynglyn ar pecynnau hwn, ydyn ni'n clicio ar yr cyswllt fan yma, Vim Common, ac mae hwn yn rhoi y ddisgrifiad ynglyn ar y pecyn hwn. Sef hwn yr amseredig gyffredinol ar gyfer yr adolygydd Vim neu fai. Felly oherwydd mae'r hwn amseredig gyffredinol, felly mae'n hynny yn sonio fel mae'n hynny rhywbeth sydd yn hynod bwysig ar gyfer yr meddylwedd hwn. Felly, ac efo hyn, dwi'n mynd i dewis Vim Common hefyd, ac hefyd mynd Vim Doc. Ynglyn ar Vim cyswllt debug info, dwi ddim yn hollol sicr ynglyn ar beth ydy'r pacyn hwn. Felly, os ydyn yn chwilio ar gyfer Vim debug info, felly mae'r dudalen wefan yn rhoi y gwybodaeth ynglyn ar pecyn hwn sydd yn cynnwys llawer o'r ffeiliau codtadiad i mewn yn yr rhaid gan ni ec neu C, ac felly os yn clicio ar cyswllt ar gyfer y gwybodaeth, mae'r dudalen yn dweud mae'r pecyn hwn yn cynnal y ffeiliau yn crediol ar gyfer datblygu o'r pecyn Vim gyda'r ec DB. Sef y datblyfodwr gyda'r GNU. Felly, mae'r gwybodaeth yn arwyddocae, mae'r pecyn Vim cyswllt debug info ar gyfer y datblygwyr sydd yn eisiau enghraifft i cypynteru yr Vim neu i ymroi i'r gwellad ac hefyd y datblygiad o'r Vim, felly dwi'n mynd i neidio y pecyn hwn. Wedyn, dwi'n gallu clicio ar y botwm nesaf fel hwn, ac wedyn nesaf unwaith eto i mynsefydlu y pecyn neu dewiswyd o'r blaen. A dyna sut ydyn ni'n gallu ychwanegu taclynau ac hefyd offerynnau i'r mynsefydliad o Cygwin trwy'r rhedeg yr un deuolyn o'r blaen, sef yr hwn fan yma, setup cyswllt x 86.64.exe ac roedd hwn wedi ei symud oddi wrth plygell ac efo llawrwyddiadau i mewn i'r plygell Cygwin 64 installation ac efo'r y pecynnau ac efo y sefydliad o'r meddylwedd
ar gyfer Cygwin 64. Ac wedyn mae'r sefydliad o'r pecnau ychwanegol wedi gorffen, na rwy'n gallu clicio ar botwm i offren fel hwn. Nawr, os dwi'n yn rhedeg ar ddim fel hwn, gyda'r enghraifft dewisiad version neu ddidangiad, felly mae'r hwn yn arddangos yr dilllangiad o ddim wedi ei sefydlwyd ddim yn newydd. Wedyn nawr, os dwi'n eisiau i rhedeg ffiglet, dwi'n gallu mewnbynnu a gorchmyn y ffiglet, a wedyn gan dwi'n eisiau i arddangos yn fras ar y sgrin, enghraifft Cygwin, fel hwn, ac wedyn 64. Dyna ni, nawr mae'n arddangos yr gair Cygwin 64 yn fras, ac mae'r hwn yn arddangos mae'r ffiglen yn gweithio yn wych i mewn yn y cregyn bach Cygwin fan yma. Wedyn, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y troedfedd nesaf yw i osodi i fyny yr amgylchiad ar gyfer y cregyn bach fel orchen yn gwneud i mewn yn y fideoedd o blaen i mewn yn y tefrlach cregyn bach ar gyfer mynd egw neu mingw, ond nawr orchen yn angen i wneud yr un peth gyda'r cregyn bach ar gyfer y Cygwin. Felly, yn gyntaf, os orchen nawr yn allbynnu yr gwerth neu y llwybrau i mewn yn yr amwylyn amgylchiad dollar prifrydden path fel hwn, felly gyda dwi'n gallu gweld llawn y talnod neu'r dot neu'r llwybr ar gyfer y pregall cartref, felly dwi'n meddwl yn gyntaf mae angen i ni i ychwanegu y rhain i mewn yn yr amwylyn amgylchiad path neu llwybr, felly os ydyn nawr yn agor yr bach areg oherwydd ar y foment i mewn yn y pregall cartrefol, fel wrth y cawod gyda'r dot tilder yn uchod fan yma, felly nawr os ydyn ni'n agor yr dot bach areg, felly dyma fe, felly ydyn gallu gweld mae mwyafrif o'r ffel i mewn yn wedi ei sywebu mas gyda'r arnod stwnch sydd arnod ar gyfer yswybu mas i mewn yn y iaith raglenni ar gyfer yr ysgrif cregyn neu shell script. Felly i mewn yna fe, ydyn gallu ychwanegu i gorchymyn i glerio y sgrin ac wedyn i morfio i'r pregeth cartref fan yma, ac wedyn i allbynnu y dyddiad ac hefyd yr amser, ac wedyn i allbynnu neu i allforio yr path gyda yn gyntaf yr llatanod sydd yn carchioli yr pregell cyfredol, ac wedyn tilde sydd yn carchioli pregell cartref fel hwn, ac wedyn i blaen dodi y rhain diflaen i'r amwylyn ar gyfer path fel hwn. Nawr, os ydyn yr cip y ffel, ac wedyn yn ei algymysio drwy'r ydyn gallu gwneud hyn yn dwy ffordd, ac gyntaf ydyn gallu defnyddio y dot ac wedyn y gwacle ac wedyn yr dot bach areg i cymysio yr newidiadau i mewn yn yr un cregyn bach, oherwydd mae'r dot single neu unigol yn carchioli yr cregyn bach cyfredol, neu ydyn gallu defnyddio yr alwth ar source fel hwn, neu tarddiad, ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad fel hwn, ac nawr mae'n wedi cymysio newidiadau diweddaraf, ac nawr os ydyn nhw'n allbynnu yr amwylyn path, nawr ydyn gallu gweld mae'r newidiadau newydd i mewn yn y llwybr ar gyfer yr achwilio ar gyfer gorchmynion i mewn yn y cregyn, ac wedyn ynglyn ar Python ac hefyd pip a phylint neu pylint os ydyn yn rhedeg y gorchymyn Python namin version neu dillangiad, felly mae'n gallu dod o hyd o'r
Python o'r newydd ein sefydlyd ar Windows i mewn yn y fideo cynharach. Ac wedyn os ydyn yn rhedeg yr un peth ar gyfer pip, felly mae pip bodoli hefyd gyda'r dillangad diwethaf. Beth am pylint, oherwydd ydyn eisiau pylint ar gyfer golygydd pan ydyn yn eisiau i adolygu rhywbeth i mewn yn y llethrau Py neu Python, mae angen i ni y pylint. Felly, nawr i mewn yn cregyn bash hwn, ni chafydio'r gorchymyn pylint. Felly, oherwydd os ydyn yn defnyddio y pylint i mewn yn y fideo cynharach, i mewn yn cregyn bash ar gyfer min-egu neu lleiafol gynnw ar gyfer Windows neu minimal gynnw for Windows. Felly dyma'r cregyn bash neu terfell ar gyfer minimum gynnw ar gyfer Windows neu lleiafol gynnw ar gyfer Windows. Os yr yna yn rhedeg y gorchymyn pylint namin version neu dillangad. Felly, mae'n gallu canfod yr pylint. Felly, nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn which pylint neu part 1 o'r pylint. Felly, nawr mae pylint yn bodoli i mewn yn yr bregellfan yma. Felly, mae angen rhaid i ni i ychwanegu bregell hwn neu y llibr hwn i mewn yn yr ariolyn amgylchiad path i mewn yn y cregyn bash ar gyfer Cygwin. Felly, rydyn gallu gwneud hynny yn y unfodd trwy'r adolygu bash rec fel hwn. Nawr, os ydyn yn declicio ar yr eicon unwaith eto ar y gornel yr chwith uchod ac wedyn dewis dewisiadau ac wedyn os ydyn yn clicio ar yr bysellau fan yma'r, felly ydyn gallu canfod os ydyn eisiau i deiblygu ac i lido ydyn gallu defnyddio yr botymau rheoli ac wedyn symud ac wedyn mewnosod. Felly, os ydyn nawr yn gwneud hynny, sef pwyso ar botwm rheoli neu control ac yn symud neu shift ac wedyn mewnosod fel hwn. Felly, mae'r hwn nawr yn gleidio mewn llwybr oddi wrth y terfynall arall, sef y terfynall oddi wrth git bash yr lleiafol gynnw ar gyfer Windows neu min-GW. Wedyn nawr ydyn yn gallu unwaith eto yn arforio yr path yn cawrtalu i'r ac wedyn ydyn yn gallu atodi yr llwybr newydd hwn ar ôl path cyfredol fel hwn. Ac nawr, os ydyn yn achub y ffel, ac wedyn yn y un ffordd fel y blaen, mewn bynnu y dot ac wedyn y gwaglau ac wedyn y dot blaenslaeth dot bash rec fel hwn. Nawr, os ydyn yn allesio yr llwybr ar gyfer yr ymchwiliad ar gyfer y gorchmynion fel hwn. Felly nawr, ydyn gallu canfod mae'r scripts i mewn yn yr app data fan yma yn bodoli i mewn yn y llwybr. Ond nawr, gyda'r Cygwin, dwi'n yn canfod mae'r llwybr ar gyfer y greddyn ec yn gwahanol ar Cygwin oherwydd i mewn yn Cygwin ydyn yn defnyddio y Cyg drive blaenslaeth ec, ond i mewn yn min-egu ydyn yn defnyddio dim ond yr ec ac wedyn y blaenslaeth heb y Cyg drive diflaen i'r lythren ec. Felly, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i addasu hwn ar gyfer Cygwin. Felly, dwi'n mynd i gwneud hyn nawr i troi yr ec i'r Cyg drive fel hwn. Ec fel hwn. Ac wedyn i'w acib ac i amydal fel hwn. Ac wedyn i alchymisio fel hwn. Ac wedyn i adleisio yr path neu llwybr fel hwn. Nawr, mae gyda ni yr Cyg drive ec. Nawr, os ydyn yn
enghraifft rhedeg pilot, beth sy'n digwydd? Pilot namin version i dillyngiad. Nawr, mae'n gallu canfod y pilot. Beth am git os ydych chi'n rhedeg git ac wedyn namin version. Felly, mae'n gallu canfod git hefyd i mewn yn llwybr o'r amgylchiad cregyn bash. Wedyn, yn y unfodd, wel, i mewn yn y fideo o'r blaen ar gyfer terfynlech sy'n gwneud cregyn bash ar gyfer min-eg-o neu min-GW. Felly mae angen rhaid i mi i sefydlu yr rheolwr pecyn ar gyfer adolygydd ddim i mewn yn cregyn bash fan yna, oherwydd yn defnyddio cregyn bash gwahanol, sef Cygwin yn y trach nag min-eg-o, ac felly yn defnyddio ddim gwahanol hefyd, felly mae angen rhaid i ni i wneud yr un peth ar gyfer yr ddim newydd i mewn yn y Cygwin. Felly dyma'r rheolwr pecyn vandal.vim ar gyfer ddim, ar gyfer ei mynd sefydliad os ydych yn torri lawr ar pryd-dalen ar GitHub. Felly, yn gyntaf mae angen rhaid i ni i rhedeg gorchymyn ar gyfer y git i glonio yr cadwfar leol ar y cadwfar leol wrth y cadwfar angysbell. Felly, rydyn gallu gwneud hyn trwy clicio ar yr eicon fan yma i datblygu yr gorchymyn hwn i mewn yn y tociffordd fel hwn. A wedyn yn ôl i mewn yn y terfynach Cygwin, nawr rydyn gallu rhoi y gorchymyn hwn i glonio neu i elwaith egino. Dwi'n meddwl rydyn gallu defnyddio y gair elwaith egino ar gyfer y gair glonio. Ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad. I mewn yn y pregell cadrefol. Ac wedyn mae angen rhaid i ni oddi wrth tudalen fan yma ar GitHub i datblygu o'r holl cymwysiad fan yma i mewn yn tociffordd drwy clicio ar yr eicon fan yma yn unfodd o'r blaen, ac wedyn i mewn yn y terfynlech Cygwin os ydyn yn creu yr ffel ar gyfer ddim areg, neu yr ffel ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer y meddalwedd ddim. Felly nawr ydyn yn gallu glidio mewn ar holl cymwysiad trwy'r mynbynnu neu trwy'r yn teipio yr botymau gydraff control neu rheol ac wedyn shift neu symud ac wedyn insert neu mewn ysod a dyna ni. Ac wedyn nawr, oherwydd mae'r llinellau oddi wrth yr chwyn fan yma, the following are examples of different formats supported. Mae'r cynlyniad yn enghreifftiau o'r ffurfiodaethau gynnallwyd gwahanol. Felly, oddi wrth y llinell honno i'r llinell fan yma. Dechrau gyda'r plugin estimator. Felly nawr os ydyn yn swyddi mas y rhain, fel hwn, trwy mewn ysod yr archnod a dwbl dyfnod ar y diflan o bob un llinell. Fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau i mynd sefydlu pwlcynu i mewn, neu mewn bychynu, neu plugin fan yma gyda'r enw vandal.vim, mae angen ni yn gyntaf i achub y ffel drwy'r pwyso ar y botwm diang, neu escape, ac wedyn y llawn wahanol, ac wedyn yr O ar gyfer i ysgrifennu, i write, ac wedyn y Q ar gyfer i quit neu amadal, ac wedyn pwyso ar botwm dodad i achub, ac wedyn i amadal, ac mae angen rhaid nesaf yw al-agor fel hwn. Ac wedyn, mae angen rhaid i ni unwaith eto i ar yr gorchymyn cymell i mewn yn y Vim i mewnbynnu y gorchymyn i plugin install gyda'r prif lythren P a gyda'r prif lythren E. Plugin install fel hwn ac wedyn pwysio ar botwm dodiad. Felly fan yma mae gyda ni y neges gwach sydd yn dweud nid ydy'r gorchymyn hwn sef plugin install yn gorchymyn
adolygydd. Felly, ar ôl ychydig o'r archwiliad ynglyn â'r trafferth hwn, dwi'n wedi dod o hyd o'r rheswm oherwydd os ydyn yn amaldal oddi wrth yr ffalfan yma, ac wedyn os ydyn edrych ar yr gorchymyn yr rhedegwyd o blaen, sef yr hwn fan yma. Felly, os ydyn edrych arno fe, felly mae'n dweud git clone, ac wedyn yr cyfeiriad o'r cadw far anghyfbell, ac wedyn ar gyfer yr target neu yr amcan le o'r mynsefydliad, mae'r hwn yn cyntaf yn tilde ac yn blaenslaid dot vim blaenslaid bundle blaenslaid bundle.vim. Felly, dwi'n meddwl mae'n angenrhaid i bod yn adnabyddus o'r ffaith o roedd y git wedi ei mynsefydlwyd I mewn yn yr Windows, trwy'r Windows yn ytrach na defnyddio neu yn ei mynsefydlwyd trwy'r Cygwin. Felly, pan mae'r git yn edrych ac yn canfod y tilde I cynrychioli pregall cartref sydd yn ei cyfartalu i'r blaenslais home, blaenslais P1, felly mae'r hwn, mae'r git yn cymryd hynny yn llythrennol os y cyfundrefn weithrededd Windows ac wedyn yn creu yr pregall dan yr rhywber o'r, fel ydych chi'n gweld fan yma, oddi wrth yr cregyn ac wedyn home ac wedyn P1 ac wedyn maen wedi creu yr pregall .vim yn llwyddiannus, ond nid I mewn yn yr llwybr o'r Cygwin, ond I mewn yn y llwybr o'r Windows. Felly, os ydyn eisiau I mynsefydlu yr cadwfa leol fan yma, I mewn yn yr Cygwin sydd ydyn eisiau I gyfeithi hynny I mewn yn yr terminoleg neu'r termau o'r Cygwin ar Windows yn gwirioneddol mae'n bodoli I mewn yn yr llwybr o'r cregyn ac wedyn Cygwin 44 ac wedyn home ac wedyn P1, felly mae'n angenrhaid .vim pregall I bodoli fan yma yn ytrach nag yn uniongyrchol dan yr cregyn ac wedyn home ac wedyn P1 ac wedyn .vim. Felly, sut I datrys trafferth hon? Felly, ydyn yn gallu yn lle o defnyddio y tilde I gynrychioli cydraff cartref, yn y gallu alasod arnod tilde gyda'r arnod llan atal not fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad yw mewn sefydlu fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Ac nawr os ydyn edrych I mewn yn y pregall ar gyfer yr cregyn ac wedyn Cygwin 44 ac wedyn home ac wedyn P1, felly nawr mae'r pregall .vim yn bodoli I mewn yn y pregall cywir ac wedyn ynglyn â'r pregall o'r blaen, sef yr hwn fan yma dan y cregyn ac wedyn home ac wedyn P1 ac wedyn .vim yn gallu delay hyn trwy ddim yn pwyso ar y botwm delay ar ôl ei dewis fel hwn ac fel hwn hefyd ac fel hwn hefyd. Nawr os rydyn yn unwaith eto yn agor y .vim ar ec fel hwn ac wedyn os ydyn nawr yn mewnbennu gorchymyn fel o'r blaen, sef plug-in install gyda'r prif lythren P ar gyfer plug-in ac wedyn y prif lythren I ar gyfer install fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr mae gyda ni yr un neges gwall fel o'r blaen a hyd yn oed mae'r nawr yr pregall .vim fan yma yn bodoli I mewn yn yr lleoliad gywir I mewn yn yr pregall cartref. Felly, ar ôl ychydig o'r achwiliad ar y prif dudalen wefan ar yr cadwfa anghyfbell ar gyda fan yma, mae gyda ni yr dudalen ar gyfer yr gofyn neu
gofynwyd yn aml, sef yr FAQ fan yma. Felly os ydyn nhw'n clicio arto fe, fel hwn, felly mae hwn yn gwybod ynglyn ar Cygwin, gyda'r trafferthion, gyda'r derbynadau o'r llinell. Felly mae'n dweud fan yma mae'r Cygwin drwy'r amwell yn mynnu am yr llinellau i derbynnu gyda'r rheol dychwelyd ac wedyn y llinell newydd yn ytrach na dim ond yn y llinell newydd fel i mewn yn yr cefngrefnau Linux a Unix, ond mae'r Windows yn defnyddio'r ger return neu dychwelyd o'r cerbyd ac wedyn yr llinell newydd. Felly, dyma'r rheswm, dwi'n meddwl, ar gyfer yr negesion gwell pan ydyn nhw'n ymgeisio i agor y ffeil, enghraifft pan ydyn yn rhedeg gorchymyn fai ac wedyn yr enw o'r ffeil fan yma ac wedyn pwysio ar botwm dodiad. Nawr mae gyda ni yr llinellau gyda'r arthnodau capan M sydd yn cersioli yr cerbyd dychwelyd. Felly, i datrys y trafferth hon, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni yn gyntaf i dileu yr cadfa leol ac efo vandal yn cyfredol, ac wedyn i rhedeg y gorchmynion hyn, ac wedyn i al clonio neu i al alwaith egino cadfa leol, ac wedyn ar ôl hynny yn ymgeisio unwaith eto i rhedeg y gorchmyn ar gyfer y plugin install. Felly ar gyfer y troedfa nesaf, dwi'n mynd i dileu cadfa leol ar gyfer yr vandal trwy'r gyntaf yn morchio i'r .vim ac wedyn bundle ac wedyn vandal.vim o'r hwn fan yma ac wedyn i pwyso ar y botwm i dileu ac wedyn dwi'n mynd i deiblygu y 3 gorchymyn fan yma i mewn yn y docyffordd ar Windows. Felly, dwi'n mynd i rhedeg yr 3 ohonynt yn un ar ôl yn un. Felly nawr dwi'n mynd i rhedeg 3 gorchymyn ar gyfer gosodadau o'r gyd i defnyddio yr arthnod llinell newydd yn ytrach nag cerbyd dychwelyd ac wedyn yn llyn llywydd ar gyfer y llinellau newydd i mewn yn y gyd fel hwn. Yn gyntaf yr cerbyd dychwelyd llinell newydd i fod yn big fel hwn. Ac wedyn yr diogel llinell newydd i fod yn wir fel hwn. Ac wedyn i ymbenodi yr diwedd o bob un llinell i fod dim ond yr llinell newydd fel hwn. Nawr os ydyn yn al rhedeg y gorchymyn i adolygu yr ffeil ddim arec fel hwn. Nawr mae angen i ni i al mewn sefydlu yr vandal drwy rhedeg y gorchymyn fel o blaen. Dwi'n pwyso ar y botwm y saith i fyny ar gyfer y hanes o'r gorchmynion. Felly dyma'r gorchmyn sy'n eisiau i rhedeg i mewn sefydlu yr vandal.vim unwaith eto. Nawr dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Nawr os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchmyn i adolygu y ffeil fel hwn. Ac wedyn i rhedeg y gorchmyn plugin install gyda'r prif llythyren P ac y prif llythyren I ar gyfer install fel hwn ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. A dyna ni. Nawr mae gyda ni y gar dan neu gwnaethpwyd ar y gwelod o'r sgrin. Felly nawr ydyn gallu ymadael oddi wrth sgrin hwn ac hefyd oddi wrth sgrin hwn. Wedyn ar gyfer cam nesaf, sy'n mynd i mewn sefydlu yr lintydd L. Felly mae'r hwn yr
nerth periant ar gyfer y llyntydd. Rydyn ni'n eisiau hefyd I defnyddio lintydd go iawn ar gyfer yr wirio o'r gystrawen I mewn yn yr iaith raglenni. Felly, oedd wrth y fideo o'r blaen, rydyn wedi mynd sefydlu pilot oedd wrth Python I mewn yn un cyfrifiadur. Felly, rydyn ni'n gallu defnyddio hynny heb ei ail mynd sefydlu oherwydd rydyn ni'n gallu defnyddio hynny I mewn yn cregyn bash Cygwin. Felly, I mynd sefydlu yr elfen yma, os rydyn ni'n torchi I lawr i'r rhandiadaeth ar gyfer yr mynd sefydliad o'r hwn fan yma, ac wedyn os rydyn ni'n edrych neu chwilio ar gyfer yr rhandiadaeth ar gyfer y fandl, felly oherwydd rydyn ni'n defnyddio y fandl fel yr pecyn rheolwr ar gyfer Vim, rydyn gallu clicio ar y botwm fan yma I deblygio yr llinell fan yma I mewn i'r tociad fwrdd fel hwn, ac wedyn rydyn gallu dychwelyd i'r Vim arec fan yma, ac wedyn i'w lido mewn fel hwn. Dyna ni. Na rydyn gallu achub y ffeil ac wedyn ymadael fel hwn ac yn ei argo fel hwn ac wedyn yna unwaith eto yn gallu rhedeg ac rydyn plugin install gyda'r prysbrythyn P ac efo plugin a'r prysbrythyn I ac efo install wedyn pwyso ar y botwm dodiad ac achos ac efo y gar gwnaethpwyd I arddangos ar y gwelod. Dyna ni, roedd hynny yn cymryd ychydig o eiliadau na rydyn ni'n gallu ymadael wrth y sgrin hwn ac hefyd wrth y sgrin hwn. Felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw I gosodadu y Vim trwy unwaith eto yn adolygu yr ffeil .vim arec. Unwaith eto os rydyn yn dachwel I mewn yn y ffeil, felly rydyn yn gallu ambanodi I fod yr nerth periant ar gyfer lintio neu gwirio o gystrawen I mewn yn y rhaid raglenni. Felly, rydyn gallu gwneud hyn trwy'r mynbynnu y cregyn let ac wedyn egg ac wedyn linters yn cyfartalu i'r ac wedyn os rydyn eisiau defnyddio lintio neu gwirio o'r gystrawen ac efo y iaith raglenni Python, rydyn gallu defnyddio pilot fel hwn. Os ydych chi eisiau gwybod sut I wneud sut I mynd sefydlu y pilot, mae'r hwn yn ei addangos I mewn yn y fideo I mewn yn chwaer restr neu playlist o'r Python ar gyfer sefydlu yr amgylchiad datblygu ar gyfer Python. Ac wedyn ar gyfer fath o liwiau, oherwydd ydyn ni eisiau lliwiau sydd yn dwfn yn ytrach nag syml, os ydyn eisiau llawn lliwiau, ydyn gallu ambanodi yr amwylin I fod yn 256. Ac wedyn, os ydyn eisiau arddangos yr rhif o bob yn llinell, ydyn gallu defnyddio gorffen Vim set number. Ac wedyn, os ydyn eisiau I defnyddio neu I osodadu Vim I yn hyn symudol I fewnysod mewn ylfi neu indentation, mae gylfi yn cyfartalu i'r gair Saesneg I achosi y dent. Felly, os ydyn yn defnyddio y gair mewn ylfi, mae'r hwn yn cyfartalu i'r mewn dentio. Ac rydyn gallu defnyddio yr tab diachlus sydd yn hyn o'n symudol yn rhoi tab nod I mewn i'r dau gofod nod. Ac wedyn rydyn gallu defnyddio diwysad I ehangu y tab. Ac wedyn anglyn ar yr dull o'r Python, rydyn yn gallu ambanodi gosodiad hwn I fod yn dydym fel hwn. Rydyn yn gallu ar gyfer gorleo neu'r lliwio
o'r gystrawennau a rydyn nhw'n gallu mewn osod y gosodiad ar gyfer y gystrawennau i fod ymlaen. Ac wedyn, os ydyn eisiau i osgoi o'r holl sgrin yn fflachio yn wyn pan ydyn yn gwneud unrhyw fath o gwalch i mewn yn mewnbyniad o'r arthnodau ydyn yn gallu benodi gosodiad no visual bell neu peidio arddangos larwm neu cloch weledol. Stop flashing screen fel hwn. Ac wedyn nawr os ydyn y cyberffail, mae hwn, ac am y dal. Ac wedyn nawr os ydyn yn creu ffeil Python yn hollol syml, fel hwn. Ac wedyn, enghraifft, os ydyn eisiau i allbynnu rhywbeth fel Hello World. Felly dyma'r llinell i allbynnu yr brawddeg Hello World, ond nid ydw i'n gweld unrhyw neges oddi wrth yr lintydd y pylint. Os ydyn yn rhedeg yr ffeil hwn, y cod pedwar hwn, gyda'r crymyn Python ac wedyn yr enw'r o ffeil sef main.py. Felly, dyna'r Hello World unwaith eto. Felly mae popeth yn gweithio heblaw y pylint. Felly, ar ôl ychydig o'r archwiliad ar-lein, dwi'n wedi darganfod efallai nid ydy'r pylint yn ei cynnalwyd gyda'r Cygwin. Er enghraifft, pan ydyn nhw'n edrych ar y sgwrs fan yma ynglyn â'r trafferth fan yma cysylltiedig gyda'r defnydd o'r tefyllais fan yma i mewn yn y Cygwin. Felly mae'r hwn yn sgwrsio ynglyn â'r ancynnaliadwyyaeth rhwng yr Cygwin ac hefyd yr meddalwedd sydd yn defnyddio terfynell fel y pylint. Felly, pan ydyn eisiau i rhedeg yr meddalwedd sydd yn rhedeg i mewn yn y terfynell i mewn yn y bell cregyn ar gyfer Cygwin, mae angen rhaid i ni i fod yn adnabyddus ynglyn â'r posibilrwydd neu gallogrwydd o'r trafferthion gysylltiedig gyda'r gwahaniaeth i mewn yn yr terfynell. Felly, os ydyn eisiau i defnyddio y pylint i mewn yn y Cygwin, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i defnyddio yr un dylliangad sydd wedi ei cyfnodwyd, wedi ei cynigwyd oddi wrth yr Cygwin ei hunain. Felly, ac erbyn hyn, os ydyn clicio ar meddalwedd ar gyfer ymwysyddiad o'r Cygwin unwaith eto fel o blaen, ac fel o blaen, os ydyn clicio ar botwm nesaf ar gyfer yr un diwylliadau fel o'r blaen, i cyrraedd hyd at yr rholi bwrdd, lle ydyn gallu chwilio ar gyfer y pecynnau. Nawr, os ydyn yn i mewn yn yr blwch ar gyfer yr chwilio, ydyn yn mewnbynnu da'r pylint fan hwn, neu gyda'r olygfa o'r llawn olygfa. Wedyn, mae'r hwn yn rhoi i ni amrywiaeth o diwylliadau ynglyn â'r pylint. Ydyn yn gallu mewn sefydlu ar un ar gyfer Python dwi'n yn dychmygu. Mae'r hwn yn cyfeirio at y Python dillangad 3.6 hyd at y Python dillangad 3.9. Unwaith eto, os ydyn yn dychwelyd i'r tudalen wefan ar gyfer Cygwin ar gyfer yr chwilio ar gyfer y pecynnau Cygwin, ydyn gallu mewnbynnu y Python 3.9 cysylltiad pylint fan yma ac wedyn pwyso ar botwm i chwilio. Ac wedyn mae gyda ni yr canlyniad fel hwn. Ac os yn clicio arno fe fan yma, nawr ydyn yn gallu clicio ar y cyswllt fan yma ar gyfer y gwybodaeth. Felly, ynglyn â'r ddisgrifiad, mae'r hwn yn dweud mae'r hwn yr taclen dadansoddwr ar gyfer y cod sefydlog sydd yn edrych ar gyfer neu chwilio ar gyfer yr gwallau rhaglenni, ac mae'n cymorth i orbodi safon o codio, ac mae'n arogli ar gyfer yr cod ac hefyd mae'n cynnig yr algorithmau o'r ail
afyneddio syml. Felly, os ydyn nawr yn ei dewis, yw yn osod trwy clicio ar gair skip neu neidio i'r rhif dillyngiad, ac wedyn pwyso ar botwm nesaf. Felly, y fydd y rhain yn cael ei menysefydlwyd ac efo hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, unwaith eto. A dyna ni, roedd hynny yn cymryd o 5 munud i gwblhau. Wedyn nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r terfynell ar gyfer Cygwin, ac nawr unwaith eto, does dim unrhyw beth yn digwydd ar hwnt, os ydyn yn, enghraifft, rhedeg y gorllewin peilint, wedyn mynd am version. Mae'r hwn nawr yn arddangos, mae'n dal yn rhedeg yr hen dillangad far o blaen, gyda'r hen dillangad o'r Python, sef 3.13. Felly, ond mae'n rhedeg peilint sydd yn newydd, na os ydyn yn rhedeg gorllewin which Python, na'r mae'n rhedeg yr un sydd yn newydd hefyd. Os ydyn yn rhedeg y chynfod yma, Python na mynd dillangad neu version, mae'r hwn yn rhedeg 3.9.16. Felly nawr, beth sy'n digwydd os ydyn yn adolygu y ffeil main.py fel hwn. Felly, mae'r negesion oddi wrth y lintydd, sef y pailintydd yn dal yn debygio. Felly, mae'r un gwach yn dal yn bodoli. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl, dwi'n gallu treulio ambell mwy o amser yn archwilio ar gyfer yr rheswm ac hefyd ar gyfer datrysiad ar gyfer y gwach hwn, ond dwi'n mynd i adael hwn ar gyfer nawr ac i parhau gyda'r menysefydliad o'r amgylchiad ac union yn y Cygwin. Felly, fan yma, dwi'n mynd i creu aplicall ar gyfer datblygiad o daflunau union yn y deuddoglenni PHP fel hwn. Ac wedyn i barhau yna fe. Ac wedyn, dwi'n mynd i datblygu yr cadwfar lleol oddi wrth y cadwfar angysbell trwy rhedeg y gorchymyn a git clone ac wedyn yr cyfeiriad o'r cadwfar angysbell fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Ac wedyn dyma'r cwisiad. Ac wedyn os dwi'n nawr yn morfeio yno fe fel hwn. Felly nawr os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn git remote na mynd fi. Felly mae'n arddangos mae'r greddyn neu greddol ar gyfer yr cadwfar angysbell fan yma'r ar git. Nawr unwaith eto, os dwi'n yn gwneud rhywbeth o'r newid union yn yr readme.md fel hwn. Nawr os dwi'n yn troi enghraifft trydydd colofyn oddi wrth rhif 3 i'r gair Saesneg third fel hwn. Ac wedyn yr alfed oddi wrth rhif 2 i'r second. Ac hefyd gyntaf oddi wrth first neu rhif 1 i'r gair first fel hwn. Ac wedyn, os ydyn nawr yn agor y ffeil fel hwn. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn i ychwanegu newidiadau fel hwn, ac wedyn i'w amrymo fel hwn. Neu yn gyntaf, os ydyn yn rhedeg gorchymyn git cyflwr neu status fel hwn. Felly, mae'n synhwyro mae'r readme.me wedi cael ei newid. Os ydyn yn rhedeg reflog fel hwn.
neu yr log fel hwn. Mae'r hwn yn rhoi y llawn manylion ynglyn â'r newidiadau. Felly, ar gyfer yr rhif dillangad nesaf, mae'r hwn yn rhaid I fod git. Mae'r hwn yn rhaid I fod yr dydym pedwar, felly ar gyfer y gorchymyn ar gyfer yr amrymiad yn gallu mewnbynnu a gorchymyn git commit gyda'n namin M ac wedyn namin dydym pedwar ac wedyn y dyddiad heddiw, sef yr 2024 mis Tachwedd yr 40 ac wedyn yn gallu mewnbynnu sylweb fel yr newidiadau ychwanegol i'r readme.md fel hwn ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad. Nawr mae anghraid I abynodi yr e-post ac hefyd yr enw'r o awdio fel o'r blaen. Felly dwi'n gallu gwneud hwnna nawr. Dwi'n rhaid gorchymyn git config ac wedyn user.email ac wedyn e-post fel hwn. Ac wedyn fy enw fel hwn. Ac wedyn I rhedeg yr un gorchymyn I ymrymrio fel o blaen, fel hwn. Dyna ni. Nawr rydyn yn gallu ei gwthio i'r cadwfa'r angysbell trwy rhedeg y gorchymyn fel hwn, sef git, ac wedyn push neu wthio namin yw, ac wedyn origin main, neu greddyn prif fel hwn. Nawr, os ydyn dychwelyd i'r cadwfa angysbell, a wedyn I clicio ar gyswllt ar gyfer taflun data ar FMT PHP, a wedyn os ydyn edrych ar yr ffeiliau, felly mae'r hwn yn dweud mae'r readme.md wedi ei diweddaru yn dim ond funud yn ôl. Felly os ydyn edrych I mewn arno fe nawr, mae gyda ni yr enghraifft y geiriau ar gyfer y third, nawr I mewn yn y gar third ac hefyd first ac hefyd second. Felly nawr dwi'n gallu parhau I datblygu yr cod taddiad I mewn yn yr cregyn bash I mewn yn y amgylchiad o Cygwin gyda'r amgylchiad y Cygwin wedi ei sefydlwyd I fyny. Felly roedd gyda ni ychydig o trafferthion gyda'r mewnsefydliad o'r pylint ar gyfer y llintio neu yr gweriadydd o'r glasdrawennau I mewn yn y ddaill rhaglenni ar gyfer Python I mewn yn yr cregyn bash ar gyfer I mewn yn y adolygydd Vim ond gyda'r elfennau eraill ar gyfer yr amgylchiad dwi'n meddwl mae'n rhain yn ychydig o llwyddannus. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn eich darlunod yn defnyddiol. Paidiwch ac angofio I tanysgrifio ac I hoffi ac I cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.